հայութեան լաւագոյն եւ հարազատ ձայնը։ Վանայ Ձայն, լաւագոյն եւ հարազատ։ Բարեւ ձեզ, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Այս պահուս մենք կը ներկայանանք Վանայ Ձայնի, Ազդակ-ի եւ ՀՅԴ Լիբանանի Կեդրոնական կոմիտէի դիմատետրի էջերով, ինչպէս նաեւ Վանայ Ձայնի կայքէջէն եւ բջջային հեռաձայնի ծրագրէն։ Աւելի ուշ մեր այս հարցազրոյցը դուք կրնաք լսել, դիտել YouTube-ի եւ SoundCloud-ի մեր ալիքներով։ Ինչպէս մեր յայտարարութիւններէն տեղեակ էք, մեր յատուկ հարցազրոյցի նիւթն է Լիբանանի եւ տարածաշրջանային վերջին իրադարձութիւնները։ Եւ մեր զրուցակիցն է ՀՅԴ Լիբանանի Կեդրոնական կոմիտէի ներկայացուցիչ ընկեր Ալպեր Պալապանեանը։ Բարի եկած էք, ընկեր Ալպեր։ Շատ պիտի ուզէինք, որ բնական պայմաններու մէջ եւ բոլորովին այլ մթնոլորտով կատարել այս հարցազրոյցը, բայց դէպքերը պարտադրեցին, որ այսպէս կատարուի այս դժուար օրերուն, այս լարուած մթնոլորտին մէջ։ Հարցումը, որ մեր ժողովուրդը այսօր հարց կու տայ, բոլորս միասին, որ 10 օր է մենք բոլորս կը տեսնենք, կ'ապրինք համաշխարհային փոքր պատերազմը կամ շրջանային մեծ պատերազմը։ Երկար է այս պատերազմը, մինչեւ ո՞ւր կրնայ հասնիլ եւ ինչպէ՞ս կրնայ աւարտիլ արդեօք այս պատերազմը։ Նախ, շնորհակալ եմ այս առիթին համար։ Ճիշդ մատնանշեցիք, ընկեր Վիգէն, երանի դրական պայմաններու մէջ ըլլար այս հարցազրոյցը եւ ընդհանրապէս խօսակցութիւնը ընթանար կամ ծաւալել աւելի դրական ծրագիրներու եւ աւելի լաւ պայմաններու մէջ ընթանալու։ Վերադառնալով ձեր հարցումին, գիտէք ինչ, երկար տարիներ է, որ արդէն այս կացութիւնը կամ ընթացքը, որ գոյութիւն ունի մէկ կողմէն Իսրայէլի եւ Ամերիկայի, Միացեալ Նահանգներու, իսկ միւս կողմէ Իրանի այսպէս հակամարտութիւնը, որ երբեմն դրսեւորուած է Իրանի, ըսենք, կորիզային իր ունեցած կարողականութիւնը կամ կարելիութիւնները սանձազերծելու, միւս կողմէ տարածաշրջանի վրայ Իրանի ազդեցութիւնը սահմանափակելու եւ, ինչու չէ, բնականաբար հասնելով մինչեւ տնտեսական, այսպէս, եւ քաղաքական ազդեցութիւններու նուազում եւ հակառակ ուղղութեամբ ընթանալու ընթացք մը։ Տարիներու ընթացքին հետեւած ենք, տեսած ենք, լսած ենք, որ բանակցութիւններ տեղի կ'ունենային այս հարցերը, խնդիրները լուծելու նպատակով, բայց այդ բանակցութիւնները վերիվայրումներ, երբեմն դրական ինչ-որ նշաններ տալով, որոնք փաստը ցոյց տուաւ, որ այդ բոլոր դրական ինչ-որ սպասողական այդ վիճակը այդքան ալ արդիւնաւէտ չէր, հասնելով մինչեւ, ըսենք, այսօրուայ պատերազմը, բայց նախքան այսօրուայ պատերազմը, հաւանաբար, նախորդ տարուայ յունիս ամսուայ ընթացքին էր, որ նոյնանման պատերազմը տեղի ունեցաւ Իսրայէլի եւ Իրանի միջեւ, որը տեւեց 10-12 օր, կ'ենթադրեմ, որը աւարտեցաւ, բայց առանց արդիւնքի։ Եւ այսպէս լարուած ընթացքը շարունակուեցաւ, հասնելով մինչեւ անցեալ շաբաթ օրուայ սանձազերծուած, ըսենք, պատերազմը։ Այս պարագային Իսրայէլ, Ամերիկա, Միացեալ Նահանգներ գործակցութեամբ։ Պատերազմը ինքնին աւերիչ է, քանդիչ է եւ մինչեւ այսօր տակաւին ոչ մէկ այսպէս, դրական նշաններ ցոյց կու տան կամ յոյս ցոյց կու տայ, որ երբ պիտի աւարտի եւ ինչպէս պիտի աւարտի։ Մինչ այդ արդէն բոլորս կը հետեւինք լուրերէն եւ այլն, այդ բոլորը երեւի որ հսկայ զոհերու թիւ կայ, քանդումը, աւերը ծայր աստիճան ընդարձակուած է եւ հակառակ կարգ մը երկիրներու նախագահներու կամ այլապէս եղած միջամտութիւններու, որպէսզի այս պատերազմը դադարեցնեն եւ ինչ որ բանակցութեան սեղան վերադառնան եւ այլն, դժբախտաբար այդ ճիգը կամ ջանքերը տակաւին ոչ մէկ, այսպէս, դրական նշաններ ցոյց կու տան, որ պատերազմի աւարտը մօտալուտ է։ Ոչ թէ բնականաբար, բայց շարունակութիւնն է կամ կապուածութիւնը կայ ուղղակի Լիբանանի հետ կապուած, կայ այն իրականութիւնը, որ նախորդ կամ մէկուկէս տարի մօտաւոր մենք նորէն ունէինք նոյնանման պատերազմը, որը աւարտեցաւ իբրեւ թէ համաձայնութեամբ, բայց Իսրայէլ շարունակեց իր թիրախաւորուած ռմբակոծումները կամ ահաբեկումները եւ հասանք մինչեւ այսօրուայ օրը, որ հոս ալ, Լիբանանի մէջ ալ տարողութիւնը այդքան մը ընդարձակուած է, որ զոհերու թիւը հասած է 500 եւ աւելի, դժբախտաբար 500 զոհերուն մէջ մօտաւորապէս 100 երեխաներու թիւ մը կայ զոհուած, որը արդէն ինքնին այսպէս նեղացուցիչ եւ ցաւցնող ինչ որ երեւոյթ է, նոյն ձեւով կը շարունակուի։ Հիմնականի մէջ կ'ենթադրեմ, Իսրայէլի, Լիբանանի պարագային, այսպէս որ Իսրայէլի հիմնական նպատակը Հըզպալլայի զէնքի գրաւումն է, ըսենք, կամ չէզոքացումն է, բայց ատոր հիմնական աւարտը կ'ենթադրեմ հարաւային շրջանները, մինչեւ Լիթանի, այսպէս, no man's land, որ կ'ըսեն, ապազինեալ գօտի, ոչ այո, տարածք մը ստեղծել, ապահովական գօտի մը ստեղծել, որ ատիկա վերջավորութեան արդիւնքը այն է, որ այդ տարածաշրջանին, որ մինչեւ Լիթանի, կ'ըսենք, որ 15-էն 20 կիլոմետր խորութեամբ տարածք մըն է, որը կը նշանակէ այդտեղի բնակչութեան տեղահանում, տուներու քանդում եւ այլն եւ այլն։ Ետ վերադառնալով Իրանի պատերազմին, դժբախտաբար այս պատերազմը չի սահմանափակուեցաւ միայն Իրանով, այլ բոլոր տարածաշրջանը ներառուած է, Արաբական Միացեալ Էմիրութիւններ, Քաթար եւ այլն, եւ տարբեր երկիրներ, նոյնիսկ Իրանի հարեւան երկիրներու հետ կապուած։ Հիմա Իրանի յայտարարութիւններուն ընդմէջէն կամ կը փորձէ ինքը այնպէս մը արդարացնել կամ բացատրել, որ իր հարուածները, որ կու տայ այս արաբական ծոցի երկիրներուն կամ տարբեր երկիրներուն, ուղղակի այդ երկիրներու թշնամական ինչ որ դրսեւորում չէ կամ այդ երկիրներու հանդէպ ծաւալած պատերազմ չէ, պարզապէս ամերիկեան ինչ որ ռազմակայաններ կամ զինուորական կեդրոններ հարուածելու ինչ որ ընթացք մըն է, ուղղութիւն մըն է։ Այսպէսով հաւանաբար ճնշելու այդ երկիրները, որ իրենց քաղաքականութիւնը վերատեսութեան ենթարկելու կամ այլապէս այս պատերազմի հետ կապուած ճնշումի դէմ հակառակ ուղղութեամբ ճնշում բանեցնելու, որպէսզի պատերազմը առաւելագոյն չափով շուտ ժամանակաշրջանի մէջ աւարտի։ Ինքնին պատերազմի արդիւնքը, դժբախտաբար, մենք որպէս Լիբանան, լիբանանահայեր, քանի մը պատերազմ տեսած սերունդի, երկուսս ալ սերնդակից ենք եւ տեսած ենք այդ պատերազմները, վերջավորութեան արդիւնքը միայն ժխտական կրնայ ըլլալ։ Յուսով ենք, որ այս ընթացքը չի շարունակուի եւ առաւելագոյն կարճ ժամանակուայ ընթացքին աւարտի եւ ամէն ինչ իր բնականոն հունի մէջ ընթանայ։ Մէկ կողմէն պատերազմը կը շարունակուի, ընկեր Ալբեր, միւս կողմէն դպրոցները իրենց դռները վերաբացած են եւ կեանքը շատ մը մարզերու մէջ կը շարունակուի բնականոն կերպով։ Ինչպէ՞ս կը բացատրէք այս երեւոյթը։ Հիմա դպրոցներու պարագային բնականաբար կրթական նախարարութեան ցուցմունքներով է, որ դպրոցները կ'ընթանան։ Տեղեակ էք, գիտէք, որ յայտարարութիւն մը տարածած էր նախարարութիւնը, որ այն շրջանները, որոնք համեմատաբար աւելի ապահով վիճակի մէջ են, պէտք է վերադառնան ներկայութեամբ դպրոցները շարունակելու։ Կան որոշ դպրոցներ, որ օնլայն դրութեամբ ինչ որ կը շարունակեն իրենց աշխատանքը, բայց վերջավորութեան մեր պարագային, մեր հայկական վարժարանները եւ ընդհանրապես դպրոցները պիտի հետեւին նախարարութեան ցուցմունքներուն։ Իսկ միւս բնագաւառներուն մէջը Լիբանանի իւրայատկութիւնն է հաւանաբար, որ աս տեսակի ճգնաժամերուն կամ պայմաններուն մէջ, ընդհանրապես համեմատաբար, եթէ խաղաղ շրջաններ կան, աւելի հանդարտ շրջաններ կան, ժողովուրդը իր կեանքը կը շարունակէ։ Բայց ես կ'ենթադրեմ, որ եթէ այս շարունակականութիւնը պիտի պահուի այս տարողութեամբ, ասիկա կրնայ ժամանակաւոր ըլլալ, որովհետեւ, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, ելքը կամ աւարտը պատերազմին տակաւին ոչ մէկ նշաններ ցոյց կու տան, որ մօտ է այդ աւարտը։ Բայց կեանքը պիտի շարունակուի, վերջավորութեան փորձառութիւնն է, կարծեմ, որ եւ լիբանանցիի այսպէս իւրայատկութիւնը, որ տարբեր տեսակ կացութիւններուն յարմարելու եւ ինք իր կեանքը շարունակելու կամ յարմարցնելու այդ իւրայատկութիւնը կամ փորձառութիւնը ունի։ Պատերազմը իր անմիջական հետեւանքներէն անդին, զոհեր, քանդումներ, անգործութիւն, գաղթականութիւն, իր անդրադարձը կ'ունենայ կեանքի տարբեր մարզերու մէջ՝ քաղաքական, տնտեսական, ընկերային։ Սկսենք նախ քաղաքականէն անցնելու համար մնացեալին։ Իբրեւ այս պատերազմի անմիջական արդիւնք, հետեւանք, մենք երէկ տեսանք, որ Լիբանանի խորհրդարանը երկու տարիով երկարաձգեց երեսփոխանական ժողովի պաշտօնավարութեան ժամանակաշրջանը։ Այս գծով ի՞նչ էր Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան կեցուածքը այս որոշումին գծով եւ Հայկական Երեսփոխանական Բլոքին նաեւ արտայայտութիւնը խորհրդարանէն ներս։ Նախ ըսեմ, որ մինչեւ յետաձգման որոշումը Կեդրոնական կոմիտէի մօտ եւ երեսփոխանական բլոքի մօտ, բնականաբար, տեսակէտը կամ մօտեցումը այն էր, որ երեսփոխանական ընտրութիւնները պէտք է տեղի ունենան անպայման ճշդուած թուականին, յարգելով լիբանանեան կառոյցներու, հաստատութիւններու սահմանադրութեամբ ճշդուած ժամկէտերը եւ այսպէս կեանքը աւելի բնականոն դարձնելու կամ նոր, այսպէս, ընտրուած խորհրդարանով մը, նոր ուժ, նոր եռանդ եւ այլն, այդ ուղղութեամբ ընթանալու։ Եւ այլապես ալ, այսինքն, քաղաքական առումով ճիշդ է, որ ամէն ինչ իր թուականին տեղի ունենայ, որպէսզի յետաձգումները տարբեր ինչ-որ ժխտական ուղղութիւններ կամ ընթացք չստանան։ Մինչ այդ ըսեմ, որ Կեդրոնական կոմիտէն իր ընտրական աշխատանքները արդէն սկսած էր իր կոմիտէներու միջոցով, այսպէս, հիմնական կամ սկզբնական աշխատանքները արդէն ընթացք առած էին։ Կեդրոնական կոմիտէն իր յարաբերութիւններու ընդմէջէն շարունակ աշխատանքի մէջ էր, եւ այն ուղղութիւնը կար, որ կազմել այնպիսի ընտրական, այսպէս, համաձայնութիւններ, որը անպայմանօրէն իր առաջադրած երեսփոխաններու յաջողութիւնը իրականացնէ։ Ընթացքին մեր յարաբերութիւններուն ընդմէջէն եւ այլապես, ինչ որ լսողած էինք, կային որոշ շրջանակներ, անձնաւորութիւններ, որոնք շարունակ կը խօսէին յետաձգումի մասին։ Յետաձգումի մասին առաւելագոյնը որ կը խօսուէր, տեղեակ էք, ծանօթ էք ընթացքին, որովհետեւ տակաւին օրէնքի հետ կապուած որոշ Թեքնիկ յետաձգումի մասին կը խօսուէր, երկու ամիս, չորս ամիս։ Օրէնքի հետ կապուած որոշ անյստակութիւններ կային կամ չյստակացուած բաժիններ կային, որու արդիւնքը կրնար ըլլալ, թեքնիկ բառամթերքը գործածուէր, թեքնիկ քանի մը ամսուայ յետաձգում։ Կար անշուշտ մեր յարաբերութիւններու ընթացքին արտայայտութիւնները, որոնք այդ թեքնիկ յետաձգումէն անկախ միակ պատճառը, որ կարելի է աւելի երկար ժամանակով յետաձգումը պարտադրել, այդ ալ պատերազմն է։ Եւ դժբախտաբար այդ մէկը պատահեցաւ, եւ անմիջապէս որ պատերազմը սկսած էր, կար ինչ որ քաղաքական յարաբերութիւններ նախագահներու մակարդակին, նկատի ունիմ հանրապետութեան նախագահ, խորհրդարանի նախագահ եւ վարչապետ, եւ կար այսպէս համաձայնութիւն մը, որ այսօրուայ պայմաններով, այս պատերազմական վիճակի մէջ, այս տեղահանուածներու, քանդումի եւ այլն, այդ մթնոլորտի մէջ քիչ մը դժուար պիտի ըլլայ երեսփոխանական ընտրութիւններ կայացնել։ Եւ կար երկու տեսակէտ։ Մէկը այն էր երկու տարուայ յետաձգում, որը որոշուեցաւ արդէն երէկ խորհրդարանի նիստին, եւ կար ուրիշ տեսակէտ, որ վեց ամիսէն մէկ տարուայ յետաձգում։ Հիմա տրամաբանութեամբ եթէ պիտի ուղղուինք այս հարցի քննարկման ընթացքին, որովհետեւ տակաւին պատերազմը առկայ է եւ, ինչպէս քիչ առաջ նշեցի, ոչ մէկ այսպէս նշաններ կան, որ տեւողութիւնը որքան կրնայ տեւել եւ կրնայ այս մէկը երկարիլ։ Հետեւաբար տրամաբանութեամբ, երբ տակաւին յստակ չէ պատերազմի աւարտը, 6 ամիսը հաւանաբար բաւարար ժամանակ չէր յետաձգումի, որովհետեւ պատերազմի դադրեցումէն անմիջապէս վերջ կազմակերպական աշխատանքը ընտրական իմաստով բաւարար ժամանակ չէր, կ'ենթադրեմ, որպէսզի ընտրութիւնները կայանան։ Հետեւաբար այս տրամաբանութեամբ, այս ուղղութեամբ եւ որովհետեւ այսպէս ընդհանուր հասկացողութիւն մը եւ համաձայնութիւն մը կար որոշ հիմնաւորումներով, այսինքն հասկնալի եւ արդարացուած հիմնաւորումներով, որ յարմարագոյն ժամկէտը երեսփոխանական ընտրութիւններ յետաձգելու 2 տարին է։ Եւ Կեդրոնական կոմիտէն ալ այս մթնոլորտի եւ իր քննարկումներու ընդմէջէն յատուկ նիստով մը հաւաքուեցաւ եւ այդ որոշումը, համաձայն գտնուեցաւ, որ 2 տարուայ յետաձգումին իր քուէարկութիւնը, իր մասնակցութիւնը պիտի բերէ խորհրդարանի այդ յատուկ նիստը, որ կայացաւ երէկ կարծեմ։ Երէկ, այո։ Այսօր, եթէ բնական օրեր ըլլային, այսօր վերջին օրն էր թեկնածութիւններու նշանակման, ներկայացման, ի միջի այլոց։ Պատերազմը, ընկեր Ալբեր, նաեւ քաղաքականէն անդին տնտեսական անդրադարձներ կ'ունենայ։ Մենք կ'անդրադառնանք, որ միջազգային առումով վառելանիւթի սակերը, նավթի սակերը կը բարձրանան, ինչ որ կը նշանակէ, թէ ատոր անդրադարձը երկրին վրայ, Լիբանանի վրայ պիտի ըլլայ գիներու սղաճ, գիներու բարձրացում։ Պիտի խօսուի արդէն, որ մեր պահեստը, երկրին պահեստը սննդամթերքի, բենզինի, ալիւրի եւ դեղերու 3-էն 6 ամիս է։ Եւ իբրեւ լիբանանցիներ միշտ այդ մտահոգութիւնը կայ լիբանանեան փորձառութեամբ խուճապի, իրար անցնելու եւ այդ տագնապելու, մտահոգուելու։ Ի՞նչ կ'ընենք իբրեւ լիբանանացիներ, լիբանանահայութիւնն է այս պարագային, պատրաստուելու ընկերային, տնտեսական այս ճգնաժամին, որ կ'երեւի ուշ չէ, ուշ կամ կանուխ կրնանք դիմագրաւել, մանաւանդ, ինչպէս ըսիք, պատերազմի աւարտի մօտալուտ նշաններ չկան, եւ թէ երկարեցաւ, որքանով պատրաստ ենք այս կացութեան տէր կանգնելու։ Ինչպէս ըսիք, ուրեմն համապատասխան կառոյցներէն կամ նախարարութիւններէն կը հաստատեն, որոշ ժամկէտներ տրուած են, որ նուազագոյնը 3 ամսուայ պահեստներու առկայութիւնը կայ եւ իրենք կ'աշխատին այդ իմաստով, որպէսզի այդ շարունակականութիւնը ապահովենք։ Քիչ առաջ ալ կ'ըսէի, որ որպէս Լիբանան կամ այս պարագային, եթէ մեր մասին պիտի արտայայտուինք, որպէս լիբանանահայութիւն, այս վերջին տարիներուն բաւական փորձառութիւն ձեռք ձգած ենք այս տեսակի տագնապներու եւ վիճակներու դէմ յանդիման գտնուելով, կացութիւններուն որոշ չափով տէրը դառնալու։ Ինչպէս նախորդ, ասենք, ճգնաժամերուն, նաւահանգիստի պայթում, ատկէ առաջ պատերազմ եւ այլն, այս բոլորը, բնականաբար մեր բարեսիրական հաստատութիւնները, մեր համայնքային հաստատութիւնները, համայնքներու հաստատութիւնները, մեր կուսակցական պատասխանատու մարմինները, ինչպէս նախորդին, այս անգամ ալ միասնակամ, այսպէս, համակարգուած ձեւով աշխատելու, ինչ որ ծրագիրներ մշակելու ընթացքի մէջ ենք։ Հանդիպումները գրեթէ ամենօրեայ դրութեամբ տարբեր կառոյցներու հետ կ'ըլլան։ Երէկ արդէն միջկուսակցական հանդիպում մը տեղի ունեցաւ եւ հաղորդագրութիւն մը ելած էր, հիմնական մէկ օրակարգով այսօրուայ ստեղծուած ճգնաժամը ինչպէս դիմագրաւելու եւ այդ աշխատանքը համակարգելու, ինչ որ ուղղութիւն մը տալու կամ ծրագիր մը մշակելու, ընթացք մը գիծի մէջ դնելու։ Մեր բարեսիրական հաստատութիւններուն հետ կապը կայ, միշտ ալ եղած է, մնայուն եղած է կապը։ Յատուկ այս օրակարգով նորէն եղած են որոշ խօսակցութիւններ, որոշ յարաբերութիւններ, որպէսզի նախկինի նման այսօր ալ համակարգուած ձեւով բոլորը միասնաբար, այսպէս, մէկ ուղղութեամբ աշխատելու եւ բոլորը մէկը միւսին օգտակար դառնալու ընթացքով մեր համայնքի պէտքերը, ժողովուրդի պահանջները, դժուարութիւնները առաւելագոյն չափով նուազեցնելու այդ աշխատանքը տանելու։ Գործնական արդէն ԼՕԽ-ի Արաքսի Պուլղուրճեան կեդրոնին վերապահուած է կամ թելադրուած է Պուրճ Համուտի ծայրամաս, կարելի է ըսել, Սինիֆիլի մէջ պետական դպրոցի մը, որոնք գաղթականներով լեցուած են, այդ դպրոցի, ըսենք, գաղթականներու ընկերային, բժշկական եւ այլն այդ իմաստով հոգատարութիւնը արդէն ընթացքի մէջ է եւ գործնական իր մասնակցութիւնը սկսած է բերել։ Ընկեր Ալբեր, մեր այս հարցազրույցին կը հետեւին մեծ թիւով ունկնդիրները, ակնդիրները, որոնք կը գտնուին Լիբանանէն դուրս։ Մեզի համար թերեւս յստակ է, բայց իրենց համար յստակ չէ, թէ այսօր ինչ կացութիւն կը տիրէ գետնի վրայ մեր հայաշատ թաղերու մէջ, յատկապէս մեր Պուրճ Համուտը, Մեթնի այլ շրջանները, մինչեւ հեռակայ շրջաններ, Այնճար, Թրիփոլի վնասուած են, վտանգուած են, գաղթականներու հոսք ունին, ի՞նչ է կացութիւնը գետնի վրայ, ինչպէ՞ս կրնաք ներկայացնել պատկերը այսօր, այս պահուս։ Հիմա, վնասի իմաստով, եթէ պիտի արտայայտուինք, ինչպէս գիտէք, ռմբակոծումները մեծ տարողութեամբ կեդրոնացած են հարաւային շրջաններու մէջ, դժբախտաբար աւելի ծաւալած է, հասած է մինչեւ Պէյրութի հարաւային արուարձանները, Պեքայի կարգ մը շրջաններ, եւ այսպէս շարունակ կը շարունակուի այդ ռմբակոծումները։ Համեմատաբար հայաշատ, այսպէս, շրջաններու վերաբերեալ տակաւին ռմբակոծումներու իմաստով ինչ որ այդ մթնոլորտը գոյութիւն չունի։ Քիչ մը համեմատաբար հեռու է մեզմէ բանը, բայց ձայները, այսինքն հարաւային արուարձանը, այդքան ալ օդային իմաստով հեռու չէ Պուրճ Համուտէն, ռմբակոծումի ձայները բոլորը կը լսուին։ Գաղթականներու իմաստով արդէն Պուրճ Համուտի ծայրամասերու մէջ եղող պետական վարժարաններու մէջ արդէն տեղակայուած են մեծ թիւով գաղթականներ։ Պուրճ Համուտի մէջ սկսած է երեւալ գաղթականներու ներկայութիւն, որովհետեւ իրենց ներկայութիւնը միայն չէ սահմանափակուած դպրոցներու մէջ հաստատուելով, կան վարձուած տուներ, կան պարագաներ, որոնք իրենց ազգականները, իրենց անմիջական պարագաները ընդունելով տեղակայուած են շրջանին մէջ։ Այնճարի պարագային առաւել կայ որոշ թիւ մը, որ արդէն հաստատուած է, նախորդին ալ, նախորդ պատերազմին ալ կար թիւ մը, որ հաստատուած էր Այնճարի մէջ, եւ շարունակելի է, ես կ'ենթադրեմ, որովհետեւ մանաւանդ հարաւային արուարձանի այդ քանդումը, որ երբեմն տելեւիզիոնով կամ լուրերէն կը տեսնենք, անվերադարձ ըլլալու տարողութեամբ է։ Այսինքն, եւ այս մէկը կ'ենթադրեմ, որ պիտի շարունակուի, որովհետեւ Իսրայէլ տակաւին կը շարունակէ իր սպառնալիքները որոշ շրջաններու ժողովուրդի պարպումի իմաստով, եւ վերջավորութեան այս մարդիկը պիտի գան եւ հաստատուին ինչ որ իրենց ապահովութիւնը բերելու համար ինչ որ շրջաններու մէջ։ Նախատեսելի է, որ այս թիւը կրնայ աւելնալ, որը դժբախտաբար կրնայ ստեղծել որոշ ընկերային, կենցաղային, այլապես թերեւս մտահոգութիւններ, եւ այդ իմաստով մեր թելադրանքները մնայուն են մեր կառոյցներուն, մեր կոմիտէներուն, որպէսզի առաւելագոյն չափով զգօն ըլլան, չի ներքաշուին տարբեր խնդիրներու մէջ, որովհետեւ վերջավորութեան մարդասիրական մեր յարաբերութիւնը գերակայ պէտք է ըլլայ, եւ տարբեր խնդիրներու մէջ մենք մեզի պէտք չէ ներքաշենք։ Բայց ընկերային եւ այդ կենցաղային խնդիրները առկայ են եւ գալիք օրերուն քիչ մը աւելի երեւելի տարողութեամբ պիտի սկսին իր ազդեցութիւնը ձգել։ Տնտեսական իմաստով քիչ առաջ որ կը հարցնէիք, բնական է, պատերազմը միշտ ալ իր ժխտական անդրադարձ ունեցած է, անկախ այն իրականութենէն, որ Լիբանանի տնտեսական վիճակը այդքան ալ փայլուն չէր նախքան այս պատերազմը, արդէն մենք տարիներէ ի վեր այդ տագնապով կ'ապրինք, բնականաբար այս ընթացքով պիտի այդ մէկը աւելնայ։ Համապատասխան դասաւորումները եւ կարգադրութիւնները ընելու, ինչպէս միշտ, առաւելագոյն չափով մեր ժողովուրդին պէտքերու հասնելու այդ պատրաստակամութիւնը եւ ծրագրաւորումը ընթացքի մէջ է արդէն։ Ընկեր Ալբեր, ճգնաժամային պայմաններու մէջ, ինչպէս որ, որուն մէջ ենք այսօր, այսքան հսկայ աշխատանք ղեկավարելը, համադրելը, ուղղելը, հսկելը, հետապնդելը կ'ենթադրէ բազմակողմանի հաղորդակցութիւններ։ Եւ մենք տեսանք արդէն նախորդ օրերուն, որ Կեդրոնական կոմիտէն միջկուսակցական հանդիպումով, ներհամայնքային իր շարք մը հանդիպումներով, որոնք կրնան չյայտարարուիլ, եւ նաեւ կուսակցական անդրադարձակ կոմիտէներու կատարուած թելադրանքներով ձեռնարկած է լայնածաւալ աշխատանքի։ Եթէ քիչ մը աւելի մանրամասնէք, նախ սկսենք երէկուայ միջկուսակցական հանդիպումէն, ինչ օրակարգեր շօշափեց եւ այլապէս գետնի վրայ ինչ աշխատանք կը տարուի հաղորդակցութեան իմաստով, որպէսզի իբրեւ գաղութ նուազագոյն ցնցումով դուրս գանք այս պատերազմէն։ Ճիշդ է ձեր հաստատումը, որ մենք պէտք է աշխատինք անպայմանօրէն, որ առաւելագոյն չափով, ասենք, կորուստները կամ վնասը նուազագոյնի իջեցնել։ Ինչ կը վերաբերի միջկուսակցական հանդիպումին, քիչ առաջ նշեցի, հիմնական օրակարգը այսօրուայ ստեղծուած կացութիւնն է եւ գալիք օրերուն նախատեսուած ինչ-որ դժուարութիւններու առաջքը առնելու համադրումն է։ Եւ այդ մէկը պիտի անպայմանօրէն մեր բարեսիրական հաստատութիւններու միջոցով ըլլան, առաջնորդարանը իր դերակատարութիւնը ունի, ըսեմ, մինչ այդ, որ Սրբազան հօր ալ հետ յարաբերութեան մէջ ենք, քանի մը հանդիպում արդէն կայացած է, այդ իմաստով, որ այսպես կեդրոնացած միջհամայնքային ինչ-որ դրոյթ մը ստեղծել, բոլոր կազմակերպութիւնները, կուսակցութիւնները եւ համայնքները մէկտեղուած ըլլան եւ աշխատանքները կեդրոնացնենք այդ ուղղութեամբ։ Միայն երկրորդ հարցումը ի՞նչ էր, ներողութիւն։ Կ'ըսէի, թէ յարաբերական իմաստով ինչ եղաւ եւ երէկուայ միջկուսակցականի մասին օրակարգերը ընդհանուր գիծերու մէջ ինչ կէտեր շօշափեցիք։ Յարաբերական իմաստով, բնականաբար, պատմութեան ընթացքին միշտ ալ Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան մօտեցումը եղած է այն, որ պետականութիւնը պէտք է առաջնահերթ սեպել ամէն ինչը։ Եւ շարունակ մեր մտահոգութիւնը եւ, այսպես, մեր յորդորը փոխանցած ենք, որ միջհամայնքային ինչ-որ բախումներու եւ հակամարտութիւններու ընթացք պէտք չէ տրուի, որովհետեւ վերջին քանի մը օրերուն եղած յայտարարութիւններու ընդմէջէն կ'երեւան այսպես քիչ մը առաստաղը բարձր արտայայտութիւններ, ինչ-որ մէջը այսպես ներքին լարուածութիւններ սրելու կամ աւելի խորացնելու ինչ-որ ուղղութիւններ կան, որը հիմնականի մէջ մեծ մտահոգութիւն է Լիբանանի կառուցուածքով կամ դրուածքով, երկիր մը, որ համայնքային այսպես բաժանումները առկայ են, համայնքային դրութեան վրայ կերտուած, բան, ասենք, երկիր մըն է։ Հաւանաբար կ'ակնարկէք հոս, ընկեր Ալբեր, բանակի դերակատարութիւնը հարցականի առնող, այսպես, շշուկներուն, ձայներուն, այդ գծով իբրեւ պետութեան ողնասիւն։ Այդ ալ նկատի ունիմ, որովհետեւ կար որոշ շրջանակներու մէջ, որ բանակի, կառավարութեամբ որոշումով բանակը պէտք էր, ասենք, Լիթանիի հարաւային բաժինը պէտք է զերծ կացուցած ըլլալ կամ Հըզպալլայի ինչ-որ զինական կարողութիւնը պէտք է զերոյացուցած ըլլալ եւ այլն, այդ իմաստով կան որոշ ժխտական արտայայտութիւններ։ Այս մէկը աւելի սանձելու եւ կանխելու հիմնական մեր ուղղութիւնը Կեդրոնական կոմիտէի, ըսի քիչ առաջ, պատմութենէն ի վեր եղած է այն, որ միջհամայնքային բախումները պէտք է առաւելագոյն չափով հեռու պահենք, որովհետեւ կայ արտաքին ազդակները արդէն, արտաքին վտանգը եւ պատերազմը, առաւել եւս եթէ ներքին միջհամայնքային ինչ-որ խլրտումներ եւ մթնոլորտ ստեղծուի ժխտական իմաստով, բաւականին կրնայ ատիկա մտահոգեցնող եւ լաւ արդիւնքի չի հասցներ վերջաւորութեան։ Իսկ երէկուայ հանդիպումի հիմնական օրակարգը այն էր, որ եթէ պատահի, որ այս ընթացքը գաղթականներու հոսքը աւելի թիւով աւելնայ եւ ստեղծուելիք հաւանական դժուարութիւնները եւ ուղղութիւնները այսպես աւելի երեւելի դառնան, այդ իմաստով պէտք է մենք առաջքը առնելու իմաստով ծրագիրներ։ Ասոնց զուգահեռ, անշուշտ, առաջնահերթութիւն է մեզի, առանց տարբերութիւն դնելու, մարդասիրական իմաստով մեր ներհամայնքային, մեր ժողովուրդի հետ կապուած պէտքերուն եւ պահանջներուն հասնելու այդ իրականութիւնը, որը միշտ ալ կ'ըսենք, թերեւս դրական պայմաններու մէջ պէտք էր ըսենք, մեր ունեցած փորձառութիւնը, այսպես, տագնապներ կամ կացութիւններ դիմագրաւելու, դժբախտաբար, ժխտական իմաստով է։ Որոշ չափով կայ այդ փորձը եւ պիտի շարունակենք նոյն ուղղութեամբ աշխատիլ եւ առաւելագոյն չափով փորձենք հարցերը նսեմացնել եւ բոլորին փորձենք ինչ-որ չափով որոշ օժանդակութիւններով եւ ապահովութիւն փոխանցելով այդ ընթացքը շարունակենք։ Այս տագնապին մէջ, ընկեր Ալբեր, մենք առանձին չենք, արդէն ակնարկեցիք, հայ քաղաքական միւս կուսակցութիւնները, համայնքները, եկեղեցին, ամէն մէկը իր չափով աշխատանք կը տանի եւ մենք նաեւ ուշագրաւ էր երկու օր առաջ Վեհափառ Հայրապետին արձակած կոչը կամ այս պարագային պատգամ ուղղուած Միջին Արեւելքի թեմերուն եւ ժողովուրդին, որուն մէջ կային ուշագրաւ բաժիններ, ուր կը թելադրէր վեհափառ հայրապետը արթուն ըլլալ, կազմակերպ ըլլալ, համախմբուիլ, հետեւիլ, զգոյշ ըլլալ, մօտէն հետեւիլ ընտանիքներու կարիքներուն եւ ամենէն կարեւորը կ'ենթադրեմ նաեւ կը թելադրէր, որ Սփիւռքի թեմերը, կազմակերպութիւնները եւ բարերարները պատրաստ ըլլան անհրաժեշտութեան պարագային աջակցելու պատերազմի հետեւանքներու ենթակայ համայնքներուն։ Ինչպէ՞ս ընդունեցիք այս պատգամը, վեհափառ հայրապետին պատգամը, ընկեր Ալպեր։ Ուրեմն, վեհափառ հայրը միշտ ալ այս տեսակի կացութիւններուն շարունակ իր աջակցութիւնը եւ ներդրումը ունեցած է հարցերը լուծելու ուղղութեամբ։ Ինքնին երէկուայ հաղորդակցութիւնը, որ տարածուած էր, ինքնին ես կարծեմ ուղեցոյց մըն է աշխատանքային, որը պէտք է մենք նկատի ունենանք եւ վեհափառ հօր օրհնութեամբ այդ աշխատանքը կազմակերպենք եւ ընթացք տանք։ Վեհափառ հայրապետը շարունակ մեր կողքին եղած է, բոլոր մեր գաղութներու կողքին եղած է, ունինք այդ փորձը եւ առաւելագոյնս վեհափառ հայրը իր ճիգը չէ խնայած, որպէսզի մեր պարագային, լիբանանահայութեան պարագային անցնող տարիներու տագնապներուն առաւելագոյնս օժանդակելու եւ գաղութները ուղղելու այդ իմաստով, որ իրենց մասնակցութիւնը բերեն լիբանանահայութեան օժանդակութեան։ Այս պարագային տարբեր երկիրներու ալ ուղղուած է այս մէկը, որովհետեւ այդ երկիրները, որոնք չափով մը ներառուած են այս պատերազմին, հոն ալ մենք թեմեր ունենք։ Իրան, ծոցի երկիրներ։ Թեմեր ունենք եւ որպէս համայնք ներկայութիւն ունենք։ Եւ այդպէս է, որ վեհափառ հայրը այդ ուղղութեամբ ալ որոշ թելադրանքներ տուած է։ Ըստ երեւոյթին ընթացքը պիտի երթայ հոն, որ մենք պիտի պէտք ունենանք այդ օժանդակութիւններուն։ Դուրսը ապրող մեր նախկին լիբանանահայերը իրենք ալ որոշ չափով ապրած են, տեսած են, ունեցած են այս փորձառութիւնը եւ անցնող օրերուն իրենց աջակցութիւնը, օժանդակութիւնները, ներդրումը միշտ ալ ունեցած են եւ իրենց կապը տակաւին չէ կտրուած Լիբանանի հանդէպ եւ ես վստահ եմ, որ այս անգամ ալ ոչ թէ միայն նախկին լիբանանահայերը, ընդհանուր մեր համագաղութային այսպէս զօրաշարժ մը կը կայանայ եւ թէ լիբանանահայութեան, թէ տարբեր շրջաններու պէտքերուն հասնելու ինչ որ աշխատանք մը կը տարուի, անշուշտ, վեհափառ հօր օրհնութեամբ եւ ուղղութեամբ։ Հարցումը արդէն կանխեցիք, ընկեր Յակոբ, ընկեր Ալպեր, որ այս հանգրուանին, դա երբ որ երկիրը պատերազմի եւ ճգնաժամի մէջ է, ի՞նչ խօսք ունի Կեդրոնական կոմիտէն Լիբանանի ներս գտնուող լիբանանահայերուն եւ Լիբանանէն դուրս գտնուող լիբանանահայերուն։ Սկսիմ երկրորդէն, Լիբանանէն դուրս գտնուող լիբանանահայերուն, ես վստահ եմ, որ տակաւին Լիբանանը չեն մոռցած, որովհետեւ այնպէս մը չէ, որ անպայմանօրէն իրենց ընտանեկան պարագաները տակաւին թիւով մը կամ չափով մը հոս ներկայ են։ Այդ իմաստով եւ այլապէս Լիբանանի հանդէպ իրենց կապուածութիւնը եւ նախկին ունեցած յուշերը տակաւին առկայ են։ Եւ ես վստահ եմ այդ իմաստով, որ իրենք այս անգամ ալ, թերեւս կրկնութիւն է ըսածս, իրենք այս անգամ ալ իրենց բարձր գիտակցութեամբ ամենայն լայն կարելիութիւնները ստեղծելով, օժանդակութիւններու ինչ որ վիճակ եթէ ստեղծուի, անպայմանօրէն իրենք կ'արձագանգեն եւ իրենց գործնական մասնակցութիւնը կը բերեն։ Ինչ կը վերաբերի այստեղի ժողովուրդին, հասկնալի է, որ հաւանաբար քիչ մը յոգնեցուցիչ կամ յաճախակի եղաւ այս տագնապները կամ պատերազմները։ Այդ բոլորը հասկնալով հանդերձ, բայց վերջավորութեան ասիկա մեր երկիրն է եւ մենք հոս հաստատուած ենք եւ մեր ժողովուրդէն ես պիտի ակնկալեմ, որ նախ պէտք չէ տարուիլ այսպէս կամ այնպէս ինչ որ ժխտական մթնոլորտով ստեղծուելիք սիիսաւներուն եւ այլն, պէտք է իրենք կառչած մնան մեր կառոյցներու շուրջ, պէտք է հաւաքուած ըլլան եւ ամէն իմաստով պատրաստ ըլլան այս կացութիւնը դիմակայելու եւ յաջորդ հանգրուանին աւելի դրականը տեսնելու այդ պատրաստակամութեամբ։ Կ'ըսեմ, հասկնալի է, որ քիչ մը շատ է այլեւս, այսինքն, եթէ ժողովրդային բանով, նախադասութիւններով պիտի արտայայտենք, ես որովհետեւ պատասխանատուութեան բերումով շարունակ կը լսեմ, յաճախ կը լսեմ, որ ընկեր, քիչ մը շատ եղաւ այլեւս եւ մինչեւ երբ պէտք է աս բոլորը տանիլ եւ ընդունիլ։ Ճիշդ է, շատ եղած ըլլալով հանդերձ, բայց ես կը հաւատամ, որ մեր ժողովուրդի դիմադրողականութիւնը բարձր է, մեր ժողովուրդի հաւատքը եւ կապուածութիւնը Լիբանանի հանդէպ բարձր է, եւ կարծեմ, որ այս անգամ ալ պիտի անցնենք այս հանգրուանը, կը մնայ, որ առաւել քիչ մը եւս համբերութիւն ունենանք եւ ամենակարեւորը մենք մեր շուրջ բոլորուած ըլլանք եւ մենք մեր շուրջ մեր պէտքերը գոյացնելու այդ աշխատանքը միասնաբար տանելու, բոլոր, ընդհանուր համայնքային իմաստով կ'ըսեմ, միասնաբար տանելու, որպէսզի այս հանգրուանն ալ անցնենք։ Ասկէ առաջ ալ անցուցած ենք, այս ալ կ'անցնենք, յուսամ վերջինը կ'ըլլայ այս մէկը եւ ստիպուած չենք ըլլար յաջորդ տարիներուն նոյնանման արտայայտութիւններ ունենալու եւ բոլորը ետին թողած աւելի լաւ ապագայի մասին մտածելու։ Համախմբումի մը այս կոչը կարծեմ լաւագոյն պատգամը կրնայ ըլլալ եւ լաւագոյն փակումը այսօրուան այս հարցազրոյցին, բայց եթէ տակաւին ըսելիք ունիք, ընկեր Ալպեր, կ'ուզէք բան մը աւելցնել, որ կը կարծէք բան մը, որ նիւթ մը, որ չանդրադարձանք, խնդրեմ, հրամցէք։ Ըսելիք կարելի է ունենալ, կարելի է ըսել, բայց հիմնականին մէջ աս հարցազրոյցին նպատակն ալ հաւանաբար տեղեկացնել է անկախ քիչ մը ժողովուրդին այսպէս տրամադրութիւնները ամուր պահելու ինչ որ կոչ պէտք է ըլլայ։ Անգամ մը եւս կը կրկնեմ, հասկնալով հանդերձ կացութեան դժուարութիւնը եւ գալիք օրերու հաւանական դժուարութիւնը, մենք, մեր կոչը այն է, որ ժողովուրդը նախ առանձին չէ, ժողովուրդը մինակ չէ, ժողովուրդը ինքն ալ գիտէ եւ ունի այդ փորձառութիւնը, որ թէ կուսակցական տարողութեամբ, թէ համայնքային տարողութեամբ միշտ ալ այս կազմակերպութիւնները իրենց ժողովուրդի տիրութիւնը ըրած են։ Կը մնայ, որ անգամ մը եւս ըսեմ, որ սիրելի ժողովուրդ, մենք մեր ջիղերը պէտք է ամուր բռնենք, պէտք է համախմբուած ըլլանք, մէկս միւսին օգտակար դառնալու այդ պատրաստակամութիւնը առաւելագոյնս դրսեւորենք եւ համբերութիւն, համբերութեամբ այս հանգրուանն ալ կ'անցնենք եւ ամէն ինչ դէպի լաւ երթալու այդ տրամադրութիւնները եւ դրականը տեսնելու այդ մթնոլորտը, տրամադրութիւնները պէտք է մենք մեզի ստեղծենք, որպէսզի յաւելեալ այսպէս ամրութեամբ եւ տոկունութեամբ շրջանցենք այս ստեղծուած վիճակը։ Շնորհակալութիւն, ընկեր, որ սուղ ժամանակէդ տրամադրեցիր այսօր այս լուսաբանական շատ կարեւոր հարցազրոյցը ընդառաջելու համար, հարցազրոյցին եւ այս անհրաժեշտ բացատրութիւնները տալու մեր ժողովուրդի զաւակներուն, ըլլան Լիբանան եւ կամ Լիբանանէն դուրս։ Հարգելիներ, դուք այսօր հետեւեցաք այս հարցազրոյցին Վանայ Ձայնէն, Ազդակէն եւ ՀՅԴ Լիբանանի Կեդրոնական Կոմիտէի դիմատետրի էջերէն, նաեւ Վանայ Ձայնի կայքէջէն եւ բջջային հեռաձայնի ծրագրէն։ Շնորհակալութիւն նաեւ ձայնահաղորդավար Անտոնին։ Յուսանք, ընկեր Ալպեր, յառաջիկային կը հանդիպինք շատ աւելի լաւ պայմաններու մէջ, խաղաղութեան եւ բնականոն կեանքի վերադարձի մթնոլորտով։ Ինչ կրնանք ըսել, պարզապէս մնացէք բարով, մնացէք ապահով եւ անվտանգ։ Շնորհակալութիւն։ Շնորհակալութիւն։